Kemudian tanam bu-full lah. Kan bu-full lagi nyoe. Cuba full. Nyoe tang payah bantu lé ureueng agam nyoe lado. Kreueh tanoh inoe kalau tak. Nyan dah ada apa dah lagi hana aku. Dah lagi aku. Aman. Ah, lah iya dah mi. Nyang ka peulia, biet-biet ka peulia. Nyang ka peulia. Nyang mek ureueng hana peulia. Jadi bang kan. Teknik kerja lam ie enteuk, di awak peulia enteuk kan. Geupeugöt kayèe nyang geucu ujong ka. Geupeugöt kayèe cu ujong bantuk keunan bak buah majir nyan geututup geuthok geutungkuet. Beutôi ju nyan tu. Ya, sistem ikat angka lapan. Karena pakon? Meunyoe taduek lagèe darat lagèe droen duek nyoe kan. Bak capli, lagèe capli. Lagèe udang teuh usap sulit juga sulit tanoh baru patah boleh bet. Ya. Ikat angka lapan, ha. Ikat angka lapan kon gedung-gedung ni, ha, ini ikat. Ikat. Lagèe ikat capli. Angka lapan. Oh, ikat capli. Jadi fungsi ikat ni, ha, jih tidak mengganggu. Hana gesekan tiang. Hana gesekan tiang. Usahakan jarak. Ha, terserah anda. Ha. Baik jap. Nyoe jih, jih. Jadi, ikat-ikat dengan jih aman. Ikat, jih geulong. Contoh barang. Nyang bèk bak luka roh dah, Cok Run. Kalau luka ulèe, ya? Nah, jadi posisi ikat, coba, nyan bak si tuan ku lah, bah. Oh, ni. Ah, ini yang mau. Bèk boh dah habis bulan. Nyan contoh barang. Nyan nama barang tu di Cina. Cina ni, belum Cina pula tu. Okey, di peuduek yu, lah, lah. Lah, lah, geng kalap. Angka empat tu. Peuduek. Peuduek. Dong. Ikat. Doi lé. Doi lé. Ha, ikat deh. Ha, ikat. Angka lapan. Ikat, angka lapan. Angka capli. Ya. Ha, kayu dulu, kayu dulu, kayu dulu, kayu dulu. Balik, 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 balik. Balik, balik. Ya. Ya. Nyoe kayu dulu makan dia nyoe. Ya, ka beli, ka mau ni pun deh. Nyoe ka belajar bibi. Payah tu, payah tu juga. Nah, jadi usahakan kutikan di pulia orang deuh lagi nyoe. Apa lagi?